isuke kuphi njengoba sisitsho isuke from the lamb sacrifice ngela xesha ke le Exodus ukuza nganeno uzinhlango ukuza to the promised land ukuza ngexesha lekumkani ukuza ngexesha uYesu eselephila ezelwe I think Luke 2:41 or Matthew 6, between those chapters we will find it there when Jesus went to Jerusalem, and so meaning lenkonzo khona uYesu akathanga zingenzi uYesu. Instead, when he was about to die, Jesus started the Holy Communion, right? Hiyo into ngoku esithibene ngayo apha esiyenzayo siyenza ngoba uYesu wasifela. Siyenza ngoba sikhumbula ukufa, ukuvuka, ukubuya kukaYesu. La verse ngokufundwa ku-Luke 22:19. Yiyo into ebangela basikule ndawo esikuyo namhlanje. Siyenza ngoba sifuna okanye si obedient. Sifuna ukuthembakala, sibonakalisa ukuthembakala kwethu kwisithembiso esasenza noYesu in that last supper, that from now we will do this thing. Meaning sizaqala ke ndawo yeke kuyo ukuhambisa ivangeli, siyihambisa ubheka phambili. We will not forget this. That is why sisenza lento esiyenzayo. Uyabona? And then sikhumbula ke lo sacrifice uYesu wasenzela yona, and sikhumbule nokuthi sihambisa i-message yomnqamlezo ihlale iphila ezimpilweni zethu na saphakathi kwabantu esihamba kunye nabo. Then sikhumbule futhi ukuba into yethu yokusindiswa kwakho into ethi it was very expensive. Kwanyanzeleka kufe umuntu nasebantwini kufe umnyana kaThixo uYesu Kristu. That's a very expensive event that took place. Imvu namafu ukuthi lezo zinto zazinto ezingenasebenzi ngoba kudala abantu babenazo. Yabona kwakulula ngoba babefuyile abantu babekwazikhupha phakathi kwezinye anikezele, but ithi iBhayibheli uThixo wakhupha the only son, the only one, because this thing was very expensive. So that is why funeka xa sisenza le nkonzo sikhumbule loo nto ukuba the sacrifice that was done and nokuthi sathengwa ngegazi elibalulekileyo kanye nexabiso elikhulu, igazi elinqabileyo. And le nto siyenzela uthe uTata uThwana noTata James abantu bafe kakuhle bathe also uqinisekisa ukuba ibandla liba united, ngoba siyanyanzeleka sibe ngabantu abamanyeneyo xa sikholwa singabazalwane. So i-Holy Communion yinto that strengthens the unity against between abazalwane, ngoba kaloku andithi sitya sonke kwisonke sinye, sisela sonke kwindebe enye ke into yoba sihambise, yabona, ngoba ke ngendlela eproper kufanele sihleli in the table. We are taking from one jar and we are drinking from that jar, and we are biting or breaking that same bread. Ithi loo nto yenzela ukuba ichaza ukuba thina we belong to Christ, and at the same time we belong to each other, yabo, as brethren, and we are a part of one spiritual family. Noba singabe sihlala okanye sisuka kwi-background ezahlukeneyo, spiritually siyifamily enye, singabantwana bakaThixo. This is why we are doing le nkonzo also. And it also le nto siyenza ngoba sifuna unika uThixo, ngokuthi umgogo echaphazeleyo le nto izo, sifuna unika uThixo ithuba lokuba uThixo amministerishe kuthi. Iyavakala le nto. So xa sisenza le nkonzo siyenzela into yoba sinike uThixo ilungelo okanye ithuba loba akhe kungaministerishi bantu, kungaministerishi mfundisi, kungaministerishi elder or any other person, but uThixo yena ngokwakhe ibe nguye who ministers to us. Sibe
sibe ne-spiritual encounter ngoba xa sifike kula service okanye kulaa isenzeka bekufanele ukuthi uthetha nomuntu ngoba kulungiswa kukhuliswa omelezwa wena elukholweni ayiyonto ba ifanele ba yinto kamfundisi yinto ephakathi kwale relationship ephakathi kwakho noThixo yiyo lento mhlawumbe abanye bethu bafikelele endaweni yoba athi uThixo awenzanga kakuhle kodwa wena xa ungangena ngoku uzolimala akhethe ke omnye ukuba ahlale athi uyabo and tricky I don't know singenza kanjani ngoba ithi the process ithi xa usithi akufanele bandiyabona mna ba wena uthi ngoba xa ngibonile wena usithi nami ndilimele at the same time ngoba ndingayazi uthi ngenxa yantoni by mhlawumbe ke by right bekufanele uba xa ndizawungenisa isonka kukhweza uyakhumbula eToto Mesa sikade sisenza njalo kubekwe isitulo esi-empty apha in the first row every row so xa sizawuhambisa isonka okanye indebe ufika ungene uhlale phansi uthathe isonka ufake emlonyeni unikezele isitya ujonge ngapha kude sihambe isitya siphinde sibuye isitya ungakhambi ubone wena mntu ohambisa isitya ubani othathileyo ubani ongathathanga kanti ngoku hey ingxaki yethu bayabonana kwabona abantu and nathi ngosiyama so yabo so xa ungathathanga ndiyakubona uba uthatha utsho kum ngoba kaloku ndiyakunika and xa ungatithathe ndiyama ngoba ndidima mhlawumbi ungiboni yabo and ngoku ndiyama and ithi le nto there's something wrong we don't have to bekufanele uba sifiki kuloo level but isituation yokuphila nendlela esikhonza ngayo apha isetup iyasinyanzela uba sibe kuloo ndawo yiyo lento funeke sibe mhlophe okanye sibe clean nathi wonke umuntu enhliziyweni sithi nongathathanga ndingazifumani ndifuna uzibuza imibuzo ngoba inoba kutheni ngathathi kodwa ke iBhayibheli ithi makungabikho odlulisayo ngcono lungisa ukwenzela into yoba buye uzohlala esidlulile yabo so funeke sivuselelane emoyeni ngale nkonzo uThixo umele uba asivuselele emoyeni nathi xa siphuma ngalamini sivuseleleke noba besityhafile emoyeni sivuseleleke emoyeni futhi songezelelwe amandla oba sikwazi ukuqhubekeka ngendlela zininzi izinto esihlangana nazo endleleni so xa size kule nkonzo sizonikwa amandla sizokomelezwa sizoqiniselwa indlela nelinye ibanga futhi esizawuphinda silihambe and siphiliswe enyameni yethu siphiliswe emoyeni siphiliswe ukhona ke lento ka emoyeni ka emotional no spiritual yabona zathi kodwa ke siphiliswe kuzo zonke ezo zinto zo emotion no spirit sibe ngabantu abomeleleyo sibe ngabantu abarevived ukwenzela basiphinde sikwazi uhamba elinye ibanga kule ntsiniso ngoba zininzi izinto esihlangana nazo apha endleleni abantu baphazanyiswa nezi-TV ezi emakhaya zezi zinto bazibukela eTV bawe angaziqondi futhi umuntu bawile ewiswa yile TV okanye nokuyaziqonda cha ithathe kaningi angayithathi serious ngoba le TV imlimazi so sivuselele ke sibe ngabantu ke abarenewed emoyeni yabona ngoba yiyo le nto kule ndawo uPaul phale emanufunda ngodata 1 Corinthians chapter 11 verse 28 ethi uPaul ufuna umuntu nomuntu azicikide yena yiyo le nto esithi uThixo makakushumayeze wena ungashunyezwa ngabantu ngoba xa ushunyezwa nguThixo ufana noba ume phambi kwesipili uyakwazi uzibona wena amen uthi ke omnye umama madilile umama umgilane kodwa uzothetha ngoba wake kwalo omunye khalaza ngomnye apha kumama umgilane wayemfundisi sakhumbula so xa efika ethetha ke abeke impilo yakhe nokuhlupheka kwakhe ngalo mama uthi umama umgilane xa egqibothetha hayi ngikuvile uzothetha ntoni ngawe yabo athi hayi na ufaith athi ndiyakuva ngofaith kodwa ndinqwenela ukuva
ngawe ngoba indaba kaThixo isekuthini xa size kuThixo xa sisiye nasemishini asiye ngoba siye emntwini andithi siyakumfundisa ngoba sithi replace indawo kaThixo xa size kwakufanele sithetha ngathi sibayeka abantu we need to talk about us uba hey donzakele apha kule ndawo bayeka abantu ngoba xa uzothetha ngomnye uzophuma ulimele impela asikuncedanga wena awuzincedanga nawe so xa sikule nkonzo kufanele uba siphambi kwesipili sikwi-reflection yokuzibona ukuba kwenzeka ntoni ngawo ukuze sikwazi ukuguquka ezonweni zethu singene nakule nto ye-forgiveness ngoba ungaxoleli wena kuphela uzixolele wena kodwa ungaxoleli wena wedwa uxolele nabazalwane bakho uxolele bonke abantu nabantu yabona namthandazo othi Thixo xolela izono zami ukuze ngoba nami yabaxolela abasona kithi enyivesi kwenye indawo kwake kwafika ngathi umzekeliso le kwafika enye indoda iza kunkosi yayo ityala imali enkulu yafika yathi andinayo imali ngiyacela abantu nkosi yami undiphe ithuba zawuthi xa ndifumene ithuba eli-right izokubhatala imali yakho ndiyangxengxeza yagobisa mntwana wathi lo okay fine ndiyakuxolela kuthiwa yathi xa iphuma apha emnyango yadibana nomntu otyala yona kuthiwa yo yamnyusa ngodonga yothuka inkosi hayibo ugqiba ucela uxolo apha foneze ndiyakuxolela awukwazi ukuxolela incinci noba incinci nakutyala yona kunale wena compared to what you are owing me yebo abantu banjalo kodwa funeka sifikelele endaweni yoba nalapha emxolweni sithi noba sizixolela nathi sibaxolele noba sifuna uxolelwa nje kodwa nabanye sibaxolele abantu ngoxolo uThixo asixolele ngalo amen sihlaziwe ke ezinhliziyweni zethu basically what we spoke about here today kandiza hlala phansi kakumbhobho sithethe ngoba siyanyanzeleka izinto besinozithetha ngeholy communion is very important but what I wanted to show ukuba i-Passover difference to holy communion ikhona i-difference apha i-Passover yesiyakuyo ethabathu eyenzeka every year kodwa the holy communion into efanele siyenza njalo ngoba yile fanele iyasihlamba into kufana noba simane singene eshawini kusasa simane sihlamba siba right siphume sikwazi ungena phakathi kwabantu sicocekile into enjalo njengabazalwane basically siyenza ke ngoba uYesu wasinika umyalelo ngoba sesihlale siyenza ade abuye so sisenza uyenza until abuye Yesu and futhi noba siyenza nje siyenzela lelo ukuba simkhumbule uYesu ukuba yena wafa efa endaweni yethu ezonweni zethu amen omnye umlungu apha ku-TikTok esithi andisakubaweni xa ndingene ezulwini ndidibanene labhada elangene ezulwini ndilibuze uba heyi wangena njani uthi ndile-picture inoba nalo xa lifika kothuka wonke umuntu ezulwini ithunyelwa nguwe ngibana konke ithumela bebandlele ithi xa ngithabani ithi xa kufikwa inoba wonke umuntu othuka ezulwini nengeluza kuze hey funa wena kwena yimi ngene njani ngoba bayayazi uba kungenwa njani pha kungene njani yazi nami ngibone sendina kodwa babizana bizana abaphathi ngelo sezinkulu bathi hey kaloku wakumkeni Yesu wabhaphizwa hey inoba kwenzeka ntoni uthi mani funa ndibuza into eninzi indoda ibikhona emekleni ithe iza ndalandela yona sulumbuzikhulu ndilandela lo obethe come la uthe mandami nangena nami so sulumbuzi kweninzi yebo so I can imagine indaba kaThixo ngoba kufanele sikhumbule into yoba safelwa there was a sacrifice uthe kuthatha uGobho owokuqala owaxolelwayo nguBarnabas ngoba kwakufana ugwetyi uBarnabas for izono zakhe kodwa akagwetywa ngoba uYesu ukhethe uba afe endaweni yabo bonke abantu abanesono itheke ibandla
ukwenzela abantu be-united njengoba bekusetshiwo ngodada simele ukuba sile bandla sibe-united ngoba noma singakhonza kangakanani xa singathandani xa singavani xa singamanyenani ininzi into eyona uninzi ukungani siyanyanzeleka esenasembe ukuba sibe-united ngoba sonke singamalungu emzimbeni ngokokutsho kukaPaul sonke singamalungu emzimbeni ngokuxa amalungu engavani ithi loo nto likhona ilungu elingafanishiniyo kakuhle apha emzimbeni xa line-disorder xa kusenziwa le yona lifuna ukwenza enye so xa kungenzeka njalo ndicinga uba likhona laa challenge siyanyanzeleka ke sibone nathini umane ufuna ungena phambi kwemoto uyabona ngoba likhona ilungu lithi ingena phambi kwale moto ukulithi hayi uzawugila kodwa likhona elithi asana ungene uyayibona la so amalungu emzimbeni awasebenzi okufanayo and futhi siyenza le nto ngoba we want to proclaim the gospel of Jesus ngokunjalo ngoba uthi uThixo enkonini inhliziyo yakhe ngiyabonga abantu bangasindiswa bafikelele ukuyaziya ngoba this is what we need to do singeba abantu sibabuyise ukuba wancama John 3:16 uThixo wancama ukuphela kwamzileyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali kodwa babe nobomi ngaphakathi so sibe namandla ke ngokwasemoyeni nathi sikwazi njalo ukumane sisi-examine emphefumulweni yethu njalo njalo ekuba besendishilo ke ukuba la ntshumayelo yasekunxuphezweni sivuselela yona ukusithi ke ithini lapho esiyam ndakuthwana umhlala phansi chapter 5 verse 7 likhupheni ngoko liphele tu igwele elidala so sinoxanduva kule veki loba umuntu nomuntu alikhuphe igwele besibalo yonke le siyithethileyo umuntu nomuntu oxanduva loba kuye alikhuphe into eyinkohlakalo okanye ukungalungisi okanye ukungaphili ngendlela eyiyo uyikhuphe kuthi ngoba sifuna ukuba yinhlamba elungileyo ukuze libe yinhlama entsha sifuna ukuba yinhlama entsha kaloku yinhlama engenagwele kuba ipasika yethu seyilungisiwe ethe nje uKristu ikhwane lethu lepasika wenziwa idili umoya omngcwele uyasinceda ukuba njengoba siphila kule situation okanye singena kule nkonzo sehlukane lezo attitudes esinazo ezindala ii-habits zethu nezinto zethu ezimane ukusibamba ngoba andithi ithi iBhayibhile xa sisindiswa izolo lethu alimkile kuphela limakufutshane ngoba ligade intoba sizawuphelela phi na zilukhawuleza lulunge so le nkonzo idlala indima yoba si-let go of those old things siye sibhekela kuzo ngokubhekela and futhi siphile njengoba besenditshilo ekuqalekeni siphile ngobungcwele sisebukolweni si-righteous and clean right sifana noYesu ngoba imeko ithi funeka sifane noYesu njengoba siphile emhlabeni sithi abantu kufanele bafane noYesu siportraye ubuYesu apha emhlabeni ulalethwa ethi abantu bababona abafundi abapostile behamba besenza izinto bayidetermine aba bantu hayi mani ngamaKristu lana uyayibona because aba bantu benza njengoKristu so funeka xa siphile and the only thing that's going to assist us le nkonzo siyakuyo kule Sunday yiyo esenza sisondele ngcono kule nkonzo ngoba uYesu
uye yedwa owazinikelayo ngomzimba wakhe ube sisonka sokukhulwa ukukhulelwe thina negazi lakhe ibe yilo elifanayo lisixolele kuzokuze kumavesi onke nofundileyo aphethiweyo apha waphephile azothatha hlangana nevesi lathi masithetheni ngayo kulela inkosi yoxolo sikelele lokufuna kwezibhayi ngokunamona phakade. Amen.